Parlamentu Nasionál distribui ona kareta Pajero Sport ba deputadu foun 35, maibé sei uza xapa matríkula plástiku. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Sei atraza uitoan iha Diresaun Transporte Terrestre, tanba sira mak mai emite dokumentus ofisiais sira, sira-ne'e maka sei, por enkuantu, uza ida-ne'e hanesan kontrolu para hatene, mas depois kuandu sai ona matríkula ofisiál Parlamentu nian mai, ho númeru kompletu, sei troka. Ya, depende ba agora Diresaun Transporte Terrestre nian prosesu. Se hotu semana ne'e, ya, semana ne'e ba estuda kedas. Semana ne'e, tein de'it sira fornese mai, ya. Enkuantu kona-ba kareta Prado ne'ebé eis-deputadu sira seidauk hatama, prosesu la'o hela iha Ministériu Públiku, maibé to'o agora seidauk iha informasaun. Guilhermina Franco, STL News.